Үтө күннэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэри күнүскү таһарыта студия Любовь Васильева үлэлибин бу чааска. Даркылах эркинигэр уоту араардылар. Ааспыт суккаҕа Өлүөнэ өрүс таһыма тахсан, дьоҥҥо кутталы суоһаппат инниттэн миэрэлэри ылыналлар. Николай Бочков Саха сирин бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлин бастакы солбуйааччынан ананна. Салайааччыны Ил Дархан билиһиннэрдэ. Спорду чөл туругу инники күөҥҥэ Мэҥэ Хаҥалас улууһа сүүрүүгэ буолар улахан марафон чэрчитинэн чөл тэрээһини ыытта. Ил Дархан Айсен Николаев Николай Бочкову правительство председателин бастакы солбуйааччытынан аныыр туһунан ыйаахха илии баттаата. Бу иннинэ Бочков Саха сирин сыана политикатыгар судаарыстыбаннай кэмитиэтин салайан олорбута. Бу кэмҥэ Ил Дархан правительство саҥа салайааччытын Кабмин чилиэттэригэр билиһиннэрдэ уонна түргэнник бэйэ солотугар киирэ охсон үлэни сүрүннүүргэ сорудахтаата. Николай Бочков менеджмент хайысхатынан ХИФУ магистратуратын бүтэрбит, Итиэннэ Муравьев-Амурскай салайар кадрдары үөрэтэр программаны ситиһиилээхтик түмүктээбит экономика, энергетика, тарыыбы олохтооһун салааларыгар араас сылларга үлэлээбит уопуттаах. Саха сиригэр хотугу навигация салҕанар. Бүгүн хоту улуустарга таһаҕаһы тиэрдии боппуруостарынан мунньаҕы Ил Дархан Айсен Николаев салайан ыытта. Өрүстэргэ уопсай навигация саҕаланыаҕыттан 430 тыһыынчаттан тахса туоннаны тиксэрдилэр. Бу бигэргэммит былаан кээмэйин 403 бырыһыана буолар. Былырыыҥҥыны кытта тэҥнээтэххэ, 9% хойутаан тахсар диэн иһитиннэрдилэр. Президент Владимир Путин хотугу тиэйии тохтоло суох уонна толорутук ааһыахтаах диэн сорудахтаан турар. Бу уматыгынан хааччыллыга туһааннаах, ол курдук эрэгийиэҥҥэ ньиэп продукциятын тиэрдиигэ сыһыаннаах балаһыанньаны республика оперативнай штаба кэтээн көрөр. Республикаҕа гидрологическай быһыы-майгы билигин да уустугунан сыаналанар. Бүгүн сарсыардааҕы көрдөрүүнэн Дьокуускайга уонна тулалыыр микрорайоннарга Өлүөнэ өрүс таһымын үрдээһинэ салҕанар. Киин куоракка уу сууккаҕа 47 сантыметрынан үрдээбит. Уустук балаһыанньа Сунтаар оройуонугар 76 олорор дьиэ ууга барбыт уонна үс бөһүөлэк уунан төгүрүллэн сибээһэ суох. Үөһэ Дьаҥы оройуонугар көрдөрүү эмиэ уустук, Бытантай өрүскэ уу таһыма кутталлаах бэлиэни 2 миэтэрэнэн куоһарда. Онтон Өлүөхүмэ уонна Эбээн Бытантай улуустарыгар уу таһыма кыралаан түһэр, тустаах сулууспалар кэтээн көрөр үлэни салгыыллар. Дьокуускайга Даркылаах оройуонугар уу таһыма үрдээбититтэн энергетиктэр үс трансформатор подстанцияларын араардылар. Маннык дьаһаныыны дьоҥҥо-сэргэҕэ куттал суоһаабатын инниттэн ылыннылар. Уу ылар сиригэр олорор дьиэлэр, баазалар уонна паромнар тохтобулларын эбийиэктэрэ киирдилэр. Бастакы уонна иккис Пристанскай уулуссаларга, ону тэҥэ Сэбиэскэй Армия Бүөһүн сыла уулусса бүтүүтүгэр уотуу биэрии хааччахтанна. Ааспыт суукка иһигэр Саха сиригэр уопсайа 512 гектар иэннээх алта саҥа уот турбут сирдэрин буллулар. Өймөкөөн, Томпо, Уус Майа, Муома уонна Мирнэй оройуоннарыгар. Онтон Өлөөҥҥө уопсайа 333 гектар иэннээх икки ойуур баһаарын умуллардылар. Сарсыардааҥҥы көрдөрүүнэн республикаҕа уопсайа 403 тыһыынча гектартан тахса иэннээх сүүрбэ баһаар бэлиэтэнэр. Итинтэн үс уоту төгүрүттүлэр, түөрт учаастакка умулларар үлэ барар. Уоту утары охсуһууга 226 киһи уонна икки техникэ туруулаһаллар. Анал байыаннай дьайыы бэтэрээннэригэр Дьокуускайга Бестужев-Марлинскай уулусса бастакы нүөмэригэр биир кэлим диспансеризация киинэ үлэлээн эрэр. Манна Аҕа дойдуну турууласпыт дьон доруобуйатын сыныйан көрөллөр, ол курдук контузия кэннэ туруктарын, бааһырбыттарга хайдах оһон эрэрин быһаараллар, олохсуйбут ыарыыларын чопчулууллар. Терапевтар, неврологтар уонна лор, сүрэх, харах быраастара, медицинскэй психологтар сүбэлииллэр, көрөллөр. Анализ хас да көрүҥүн ылаллар, ЭКГ, УЗИ, онтон да атын аппараттарга түһэрэллэр. Ол түмүгүнэн байыаннай дьайыы бэтэрээннэрин доруобуйаны чөлүгэр түһэрэр кииннэргэ барарга мэктиэлииллэр. Бастакы этабын биир күн иһигэр ааһаллар. Онтон о бастакы этап түмүгүнэн өссө ханнык эмит обследование чинчийии баар буолар буоллаҕына иккис этапка ааһаллар. Ол онтуйбут биир күнтэн үс күҥҥэ дылы буолар. Бэтэрээннэр кэлэллэригэр обязательно паспордара ирдэнэр. Анал дьайыы бэтэрээнэ буоларын туоһулуур удостоверениелара, онно ОМС полис, онно бүттэ. Уус Алдан улууһун Бороҕонугар куорат тупсаҕай эйгэтин тэрийии федеральнай уонна региональнай программанан икки эбийиэк тэҥинэн тутуллар. Эбийиэктэри тутууга төһө үп көрүлүннэ, тутуу болдьоҕо хайдаҕый? Бу туһунан Айал Малакутин салгыыр. Куорат тупсаҕай эйгэтин тэрийии бырагыраамалар улууспут киинигэр кэнники сылларга олус бэрткэ үлэлииллэр. Ол курдук ыһыаҕы көрсө Бороҕоммут паарката олоххо киирбитэ, оттон билигин тэҥинэн икки эбийиэк тутуллар. Ол курдук Окоемов аатынан уулуссаҕа турар элбэх кыбартыыралаах дьиэ аттыгар оҕо сынньанарыгар былаһаакка тутуллан түмүктэнэн эрэр. Тутууга 7 703 000 солкуобай көрүллүбүт, үлэ 99 бырыһыана түмүктэммит. Олохтоох дьаһалтаны кытта тэҥҥэ үлэлээн оттон түмүктээн эрэбит. Бу кыракый скамейка, мусорка, мафтары туруора бу хаалла. Оттон барыта тэҥҥэ ааста. То бу площадка 5-6 бэйэбит аҕыс буолан үлээтибит. Мэхэнабата түргэнник хаачыстыбалаахтык үлэлээтибит. Былаһаакка төһө да силиги ситэ илик буоллар, киэһээтин оҕо саҕатынан чугдаарар эбит. Үчүгэй баай горкалар, үчүгэй баайдык оҥорбуттар, ону үчүгэй баай качеллэр, үчүгэй баай тохтор олорор сирдэригин, үчүгэй баай газон. Бэл диэтэр былаһаакканы куораттан сайылыы кэлбит оҕо сөбүлээбит. Мин каждый день тахсабын тахырдьа площадкаҕа онно оонньуубун. Иккис эбийиэгинэн Лөгөй Тойон аатынан киин болуоссаты саҥардан тутуу буолар. Бу барыл инники олоххо киирбит эбийиэктэртэн саамай улаханнара буолуохтаах. Федерация бүддьүөтүттэн 5 мөлүйүөн тыырыллыбыт, оттон эбийиэги тутууга барыта 70 мөлүйүөн солкуобай көрүллүө. Билигин сылаас павильон каркааһын силимнии сылдьаллар. Бу неделя бүтэр. Графиктан хаалбакка үчүгэйдик этэҥҥэ үлүһү диэбит. Халгы сетугун аҕы. Бу кэнниттэн бетонирование барар, мустата перекрытиета. Ол кэнниттэн туга обшивката бар. Сэндвич панели. Онон улууспут киин бөһүөлэгэ сыллата тупсан иһэрэ үөрдэр. Олохтоох салалта, улууспут салалтата, онно саамай сүрүнэ олохтоох дьоммут бары уопсай үлэни-хамнаһы ыытаммыт уонна кыайыылар кэлэллэр. Ол курдук оттон иһин биир элбэх мунньаҕы оҥорон, элбэх көстүүлэри ыытаммыт, элбэх документация үлэтэ баран, маннык үлэлэр хамнастар бараллар. Ол иһин түгэнин туһанан бу дьоммут эһиги биһи махтаныахпытын баҕарабыт. Онтон инникитин даҕаны маннык эми бииргэ тутуспутунан, түмсүүбүтүнэн маннык программалар көхтөөх кыттыыны ылан иһиэхпит диэн биһи эрэнэбит. Онтон күн-дьыл этэҥҥэ турдаҕына, эһиил баччаларга Лөгөйбүт болуоссата өссө тупсан, киэркэйэн сайыны көрсүөҕэ. Айаан Молокудин Саха телевидениетэ Уус Алдан. Дьокуускайдааҕы кадетскай оскуола-интернатка «Старт к вершинам» диэн үөрэтэр-дьарыктыыр хомуур иккис сезона ыытыллар. Республика араас улуустарыттан 84 устудьуон киэҥ бырагырааманы ааһар. Бүгүн сбор кыттыылаахтара тактическай медицинаҕа беспилотниктары хомуйууга үөрэнэллэр уонна спорт хамаанданан көрүҥнэригэр күрэхтэһэллэр. Геройдары кытта көрсөллөр. Ол курдук бүгүн Россия Геройа Филипп Евсеев уонна анал байыаннай операция ветерана Александр Никитины кытта көрүстүлэр. Манна бастакы уочарат дисциплина диэханыбын бэйэбэр. Тоҕо диэтэр мин бэҕэм роскутуйар этим. Ону ол манна кэлэн сразу көннөрдүм бэйэбин. Сүүрүү буолар, футбол буолар, волейбол буолар. Ону хас киһиэхэ барытыгар наадалаах буол спорт. Дьокуускайга икки улахан күрэхтэһиигэ ситиһиилээхтик кыттыбыт Булдьанан ытыыга республика сүүмэрдэммит хамаандата көтөн кэллэ. Бастакы күрэхтэһии Ижевскай куоракка ыытылынна. Онно Саха сирин хамаандата сэттэ мэтээли ылары ситистэ. Биир кыһыл көмүһү, икки үрүҥ көмүһү уонна түөрт боруонсаны. Онтон спортсменнар Москва таһынааҕы Лисия Нара ытыы комплексыгар 300 ытааччыны сэргэ илин-кэлин түһүстүлэр. Бу күрэхтэһии 15-17 саастаах ыччаты хапта. Сүүмэрдэммит хамаанда главнай тренера Николай Попов бэлиэтээбитинэн, саҥа хомуллубут хамаанда күүстээх уонна Саха сирин чиэһин үрдүк таһымҥа көмүскүөн сөптөөх. Билигин спортсменнар аҕыйах күн сынньанаат, дьарыкка киириэхтэрэ. Икки күрэхтиһии кыттан кэллилэр. Ити буоллаҕына Ижевскэйгэ юный стрелок всероссийские туох буола соревнования онно буоллаҕына төрдүн биэс регион кытынна. Уопсайа 319 оҕо. Онтон бу Лисия Нара Подмосковье былаана төрдүн үс регион. Уопсайа сэттэ медаллаах кэллибит. Биир золото, икки серебро уонна төрт бронза. Мэҥэ Хаҥалас улууһун икки киин балыыһатын коллектива олохтоохторго, ыалдьыттарга анаан сылы эргиччи араас доруобуйаҕа туһаайыллыбыт көрсүһүүлэри үтүө үгэс быһыытынан тэрийэн ыытар. Биир оннук тэрээһининэн Майа сэлиэнньэтин Хомсомуол болуоссатыгар Чөл фест диэн доруобуйа бэстибээл буолан ааста. Аан дойду Европа чемпиона, Арассыыйа спордун үтүөлээх маастара, Арассыыйа уонна Саха Республикатын физическэй култууратын уонна успуордун туйгуна Татьяна Жиркова Чөл-Фест бэстибээл иитинэн дьоҥҥо-сэргэҕэ анаан маастар-кылаас ыытта. Кэнники кэмҥэ дьон чол олоҕу тутуһара, спортунан занимайся гынара элбээтэ. Биһи республикабытыгар наһаа элбэх күрэхтэр баар буоллулар. Киһи барыта сүүрүөн баҕарар, чөл олохтоох буолуон баҕарар, үчүгэй туруктаах буолуон баҕарар. Ол олус үөрдэр. Майаҕа атырдьах айан хүрбэкки күнүгэр үһүс төгүл Майа марафона ыытыллар. Элбэх киһи регистрацияны барда, сүүрүөн баҕалаах киһи элбэх, дистанциябыт 500 метрэттэн саҕалаан марафоҥҥа тиийэ. Бэстибээл иитинэн былаһааккаларынан доруобуйаҕа туһаайыллыбыт аахсыйалар ыытылыннылар, манна олохтоохтор буоларын курдук актыыбынайдык кытыннылар. Сүрүн тэрийээччилэринэн улуустааҕы киин балыыһа кэлэктиибэ буолар. Бу курдук дьону-сэргэни түмэн, тус доруобуйаны көрүнүүгэ, чөл олоҕу көҕүлүүргэ суолталаах бэрт сэргэх тэрээһиннэри ыытар үтүө үгэс буолла. Чөл олоҕу көҕүлээччи, психиатр, нарколог быраас Майаҕа олохтоохтору маассабай сүүрүүнэн, хаамыынан дьарыктанарга көҕүлүүр Майа-Раан сүүрүү уопсастыба салайааччыта Александра Мохначевская хаһыс да сылын дьону-сэргэни чөл туруктаах буоларга көҕүлүүр үгүс элбэх тэрээһиннэри иилээн-саҕалаан ыытар. Чөл фест диэн бу биһиги күннээҕи дьоҥҥо хамсаныы, йога, массаж, ону таһынан били биоимпеданснай диагностика оҥороммут дьоммут чэгиэн туруктарын сыл устата бэрэбиэркэлээри көрүнэ сырыттыннар диэммит тэрийэбит. Оннотон бу бэйэм холобура туох быһыытынан чөл олоҕу көҕүлээччи буоларын быһыытынан сыл устата сэрээккэ ыытабыт, хаамыы күрэхтэригэр кыттабыт, уоннотон августка буоларын курдук быйыл үһүс сылбытын марафон тэрийээри сылдьабыт. Сүүрбэ төрт сыллаахха 300 киһини сүүрдүбүт эбит буоллахпытына, быйыл 700 киһини сүүрдээрибит тэринэ сылдьабыт. Бу курдук Майа олохтоохторо аһаҕас халлаан анныгар ыытыллыбыт бэстибээлгэ кэлэн доруобуйаны тупсарыыга сүбэлэри ыллылар, успуорт легендаларын кытары тэҥҥэ дьарыктаннылар. Аны атырдьах ыйыгар Татьяна Жиркова аатынан Майатааҕы марафоҥҥа успуорт үтүө түһүлгэтигэр түмсүөхтэрэ. Гульнара Аммосова, Мэҥэ Хаҥалас, Майа. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа саҥа телевизионнай сезоҥҥа түөрт саҥа сериалы таһаарыаҕа. Икки сериал номнуо уһуллан, билигин таҥыы уонна тыаһы-ууһу тупсарыы үлэтэ барар. Бу саас уһуллубут «Тапталга баҕалаах сүрэхтэр» сериал билигин эмиэ таҥыллар, сайын устата өссө икки бырайыак уһуллуохтаах. Итиэннэ тоҕус уонна 2000 сыллары көрдөрөр икки сериал кэлэр сылга эмиэ сүрэхтэниэҕэ. Учаастагы таһаарыыбыт этинник сонуннары көтүтүмэҥ, этэҥҥэ булун көрсүөххэ диэри.